Me da raica mada e vica na leqa lelevu sa yaco tu nikua me vaka oqo. Sa sega ni kila na yavu ni nona itutu ni bula vakaitaukei. Sa levu na veileti ni qele. Sa gunuvi sivia na yaqona ni Viti kei na yaqona ni vavalagi kei na wainimate ni veivakamatenitaki. Sa levu na vakawelewele, sa levu na dadatuvu, sa levu na vucesa kei na moce. Era sa biu vuli dole na noda gone, sa levu na bokete dole, sa levu tale ga na sega ni cakacaka. Na nodra vakalolomataki na gone, sa levu na tukai ni gone era vakacacani ira na makubudra. Sa levu tale ga ni tama ni gone era vakacacani ira na luvedra. Na nodra vakalolomataki na marama, sa tubu cake tiko ga na kucu kei na basulawa. Sa seyavu tiko yani na ivakarau kei na ivalavala ni vakaturaga eda kilai tani kina. Sa yali na veidokai, sa yali na vakarokoroko, sa dredre ni vakavulici kei na sega ni vakayagataki gauna. Ena Sere Levu 360, ena tikina e 3, e vaka koto ne: So ra dau nanuma wale nodra mamarau edai, gunu wale veimau tiko, vakaoti gauna mai. Sega tu na toro cake ena sala ca koya, vu ni noda lutu sobu, bula gogo madua. Oqori e vica wale sara mai na levu na veileqa sa tara tu na noda vanua. Na taro levu meda taroga, ena wali beka vakacava na veileqa oqo? E levu na iwali era sa laveti cake, ka vuqa sa cakacakataki yani. Ia, e vaka e tubu cake tiko ga, ka sega ni vakalailaitaki rawa se muduki sara yani. Au nanuma ni kena iwali vinaka duadua ga e tukuna na parofita ko Jeremaia, ena Jeremaia wase 22 tikina 29: Ko iko na vanua, na vanua, na vanua, mo rogoca na vosa i Jiova. Na veika kece e cauraki toka mai cake oqori, sa kena iwali ga na vosa ni Kalou. Na vanua e vakarorogo ga vei Jiova. E vakalesui tale mai na Kalou ki Viti, mai na loma ni vale ni moselawa, na veikoronivuli kei na veitamata yadua. Me rawa ni qai rogoca na Kalou na domo ni noda tagi ka vakabula na noda vanua. Ena Karua ni Veigauna wase 7 tikina e 14, ka vaka koto oqo: Kevaka era sa vakamalumalumutaki ira ko ira na noqu tamata era sa vakayacani ena yacaqu, ka masu, ka gole vei au, ka lesu mai na nodra ivalavala ca, au na qai rogoca mai lomalagi, ka bokoca na nodra ivalavala ca, ia kau na vakabula na nodra vanua. Na itinitini ni vakasama. Me bulataki na ivunau kei na veitalai levu. Me bulataki na ivunau kei na veitalai levu. Ena Luke wase 10, tikina e 27, vaqo na kena rogo: A sa vota ko koya ka kaya, Mo lomani Jiova na nomu Kalou ena lomamu taucoko, kei na yalomu taucoko, kei na nomu kaukauwa taucoko, kei na nomu nanuma kece ga, kei na kai nomu me vakataki iko. Maciu 28, tikina e 19: O koya mo dou qai lako ka vakalotutaki ira na lewe ni veivanua kece ga, ka papitaisotaki ira ena yaca ni Tamamudou, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Tikina e 20: Vakavulici ira me ra vakabauta na ka kece ga au a vosa kina vei kemudou. Ka mo dou kila, au sa tiko vata kei kemudou ena veisiga kece ga, ka yacova na ivakataotioti kei vuravura. Emeni. Eda sa kacivi na lewe ni vanua. ka qai muri ko i keda. Ni da guilecavi keda, ena qai qaravi keda na Kalou. Baleta ni da sa cakava tiko na lomana. Ni da bula ena loloma, eda sa vakaveikilaitaki Jisu yani vei ira na tamata kece ga. Ena ika37 ni Same, tikina e 3: Vakararavi vei Jiova ka caka vinaka. O na qai tiko ga ena vanua ka vakani ena ka vakaidina. Tikina e 4: Ia mo rekitaki Jiova, ena solia vei iko o koya na ka sa gadreva na yalomu. Tikina e 5: Laiva nomu sala vei Jiova, vakararavi tale ga vua, ka na vakayacora ko koya. Tikina e 9: Ni na muduki tani na daucaka ca, ia ko ira sa dau waraki Jiova era na taukena na vanua. Tikina e 11: Ia ko ira na yalomalumalumu era na taukena na vanua, ka na dau marau tiko ena veivakacegui vakaidina. Tikina e 25: Au a gone kau sa qai qase mai. Ia kau a sega ni raica na yalododonu ni sa biu lesu, se na nona kawa ni ra sa vosai kedra madrai. Kei na tikina e 34: Waraki Jiova, muria na nona sala, ia ena qai laveti iko cake mo taukena na vanua. Na lagiti ni noda vanua talei o Viti ena vakatau sara ga ni sa na lesu na vanua ko Viti vei Jiova na Kalou ni lewe vuqa. Me sa Kalou dua